ponieważ pani moja, władczyni Szampanii, pragnie, abym napisał powieść, piszę powieść. Tak dobrze, jak potrafi sługa mojej pani. Mówię to bez pochlebstwa, aczkolwiek znam ludzi, którzy pomieściliby tutaj nadto pochwał, mówiąc na przykład tak. Że moja pani przewyższa wszelkie inne, jak zefir kwietniowy, przewyższa wszelkie wiatry. Klnę się na mą wiarę. Nie pragnę takich pochwał dawać mojej pani. Co zatem powiem, czy... Że diament wart jest tylu sardoniksów, ile królowa warta hrabi. Nie, bynajmniej nie powiem tak, aczkolwiek jest to szczera prawda. Ja powiem tylko... Że to dzieło, ta powieść powstała tak dzięki wskazówkom mej pani, jak i dzięki memu talentowi. Krystian rymuje zatem... Powieść o rycerzu z wózkiem. Pani hrabina dała tej powieści treść i sens. Krystian dał zaś myśl, pracę i pilność. Chcecie, bym zaśpiewał wam o miłości? Żaden cham, rycerz w słodkich tonach. Taki oto złożył śpiew w cieniu oliwkowych drzew w miłej swej ramionach. Grono stajów miała płaszcz i jedwabną suknię zaś, koszulinę lnianą, bucik z traw z majowych zbóż, cholebeczkę z płatków róż ciasno sznurowaną. Z liści ją opinał pas, co zieleniał w drzwisty czas, sprzączka z kosztowności, sakwę, co z miłości spiął pasek z kwiatów, tak, że on darem był miłości. Rumak pod nią zacny był, srebrnym podkowaniem lśnił i złocistym siodłem, a za siodłem głogów pąk zasadziła, aby ją ocieniały godnie. Wędrującą pośród łąk, oto napotkali ją raz rycerze świetni. Skądżeś pani wiedzieć daj? Francja słodka to mój kraj, a mój ród szlachetny. Słowik rodzicielem mym, śpiewający słodki rym na wysokich drzewach, a syrena matką mą, ona ponad tonią złą na urwiskach śpiewa. Pani zacnej jesteś kryj, ród twój godzien wielkiej czci, świetne parantele. Oto by pozwolił Bóg, abym cię poślubić mógł, prosić się ośmielę. Je vous chante un son d'amour avec Nantes, ville en elfie mille, belle fille, un chevalier, à l'ombre d'un olivier, entre bras sa mille.